أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى وعلى التابعين وعلى تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البقاء. أما بعد. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وافتح لنا فتوح العارفين، واجعلنا من عبادك الصالحين. آمين. آمين يا رب العالمين. Sining upamalebbikeng, ifadala ibadah kaminang magatti idita ri lino pamale'na sebelum ri akhirat, melebihi cepatnya keberkahan silaturahim. Itu maderrini nalebonga-bonga tauwe makkeda, onro gattini runtu'na barakka'na silaturahim, ko jokkaki bolana tauwe messuwe pella. Sikontana seni tamata, karena memang dalam hadis seperti itu. Ada keberkahan di wilayah umur, ada keberkahan di wilayah rezeki. Nasaba magi, nasaba engka mettoi nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seddi amalan malebbi riasengnge silatul arham. Nasaba maqasidus syariah, tujuan daripada syariah adalah menjadikan, melahirkan kehidupan manusia yang aman, sejahtera, selamat dalam kehidupan dunia hingga akhirat. Nanti narekko engkaki siruntuk kebahagiaan tersendiri ketika kita bertemu, bersilaturahim, sijujur rupa, ikhlas niat karena Allah Ta'ala, dan inilah yang memberi keberkahan. Sining upamalebbikeng riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, uttamani ri uleng Sya'ban, na de metta namat, insyaallah, nawerekki umur malampe Puang Allah Ta'ala, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Bulan Sya'ban mancaji seddi uleng engka parellau doanna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikhususkan, yaitu Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Narekko diganti masdar menjadi jamak. He Puang, tapabarakkakan laloki nasi uleng Sya'ban. Na engka insyaallah pada irafi'i uleng Ramalang. Nulle engka to makkutana makkeda, manengka Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilloi barakka'na Rajab sibawa Sya'ban nappa muttama Ramalang. Kenapa demikian? Sehingga apa yang terjadi? Karena kita memahami yaitu uleng Ramalang menjadi syahru yalengngi alleppi-leppingeng amala'na umma'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidus syahr, pemimpin daripada seluruh bulan, pengulunna sininna ulengnge, khassatan li ummati Rasulillah, khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu umat-umat madiolo engka memang puasa. Diwajibkan memang puasa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan mettoni mappuasa. Nekia puasa di uleng Ramalang siuleng kalepu khassatan li ummati Rasulillah. Diwajibkan puasa siuleng kalepu di uleng Ramalang khusus untuk umat Nabi. Untuk apa? Untuk memperlihatkan begitu spesialnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ripaleppi-leppingengngi amala'na, ripakanjakengngi, pakessingengngi ibadana, sehingga apa yang terjadi, akkitaki mata ulu, onro barakka'na riaseng Ramalang, namuni kapang engka tau makuttu dita massempajang, narekko narafi Ramalang, marejji kapang narekko de' naccoe mattarawe, namu pammula-mulana naga bawa yolo. Kenapa? Karena ada kegembiraan, engka mettoi barakka'na pada Allah Ta'ala. Nekia kekuatan, kuat, qimah yang membuat kita mampu maksimal menggunakan Ramadan kita nanti tergantungi pekkogi carata menggunakan bulan Sya'ban sebagai pemanasan memasuki bulan suci Ramadan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Secara garis umum, perlu dipaham makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tekkupancaji wisesanna jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna untuk massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi narekko mabbicaraki masalah massompa, berarti engka puatta risompa, engka idi ata massompa, engkai kefiat syariae mancajiwi carata pasilennerengngi tanra assompangetta ko Puang Allah Ta'ala. Sehingga ketiga hal ini harus mencapai kualitas terbaik. Nasaba iyatu ri sitongenna to mateppe'e, engka ritella lazaiz, kelezatan daripada iman. Engka cenninna lunra'na assifa'na riasengnge teppe. Tettallewi ri pangkaukenna narekko napigau'i ibadae ri olona Puang Allahu Ta'ala. Sebenarnya keimanan itu seperti lidah memiliki rasa untuk mencicipi kelezatan ibadah. Jadi ko makessing itu makanjai atau de' malasa atitta iya mangribbole teppe, iyatu sempajangnge engka lunra'na, itu mengaji engka cenninna, iyatu tudang-tudangnge marengerang engka sumange'na. Nekia narekko engka mettoi ro teppe enonroi maddibola ri laleng ati, terselimuti oleh banyak penyakit-penyakit hati, iyanatu tiwii pappadawi lilae nakenna semmeng, namu anu macenning mapaitona sedding. Sehingga apa? Matane'i ibadah. Marejjingngi ripapole. Tapi itu adalah proses kita di hadapan Allah. Jadi, pekkogi carana rikia? Perlu riolo ripaham mappammulaki riasengnge teppe. Akidana idi Ahlus Sunnah wal Jamaah, al-iman sabit. Iyatu teppe'e anu makkeonrong de'gaga mulle palesang. Jadi, pahang yolo, iyatu teppe'e anu ipakkeonrong de'gaga mulle palesang. Nasaba iyatu teppe'e engka ri laleng atitta maddibola, de'gaga garu-garunna rupa tauwe. Murniwi hidayana Puang Allahu Ta'ala. Sehingga narampe Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e makkeda, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Engkau, wahai Muhammad, nawakkalekeki Nabitta, tidak mampu memberi hidayah kepada siapapun yang paling engkau cintai, nasaba haknya Puang Allah Ta'ala. Dalam sebuah riwayat yang lain dijelaskan, "Innallaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib, walakinnallaha yu'ti din, awil iman, awil Islam liman ahab." Iyatu naseng ko lino, yasengnge lino, keadaan dunia, sakit, sehat, kaya, miskin, jabatan, rakyat, paddissengeng, dan paddissengeng. Allah memberi kepada yang manusia atau hambanya, iya napoji, sibawa napoji. Jadi aja taherang, selleng tania selleng engka malasa, engka sehat. Selleng tania selleng engka sogi, engka kasiasi, engka make pangka, engka de pada-pada mi. Ite mata. Walakinnallaha, neke Puang Allahu Ta'ala, yu'ti din, iyatu teppe'e ri laleng atitta. Khassatan, khusus diberikan kepada hamba Allah yang dicintai oleh Allah. Puang Allah Ta'ala metto pepilih, sehingga seluruh semesta bekerja untuk petallewi iyatu lapotto mateppe ke Puang Allah Ta'ala. "Idza ahabballahu abdahu da'a Jibrila wa qala, ya Jibril, uhibbu abdi. Wa da'a Jibrilul malaikah wa qala, ya ayyuhal malaikah, innallaha yuhibbu abda." Narekko Puang Allahu Ta'ala napojiwi atanna, nobbi i Jibril. "Eh Jibril, upujiwi atakku." Ya Jibril, narekko pura riparentangngi, ripabberittangngi ri Puang Allah Ta'ala makkeda napujiwi atanna, da'al malaikah, nobbi manengngi malaika'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nappa napudang sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala napoji iyaro atanna. Sehingga apa yang terjadi? Seluruh semesta bekerja, pekkogi patallewi, tiwirengngi saba, nasaba totona mettoha, iyatu lapong tau mateppe Puang Allah Ta'ala. Tega buttinna, degaga pengaruh rupa tau. Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilullah, nabi kaminang mareppe'na Puang Allahu Ta'ala, mancajiwi nabi diberi kekhususan Abul Anbiya, anak eppona mega mancaji nabi, mega mancaji rasul. Nekia sejarah membuktikan bapaknya de'na mateppe, ambo'na. Hanya selleng. Nabiullah Nuh alaihi salatu wassalam, nabi sabbara'na Puang Allah Ta'ala. Siaga e kittana maddawa, ripakabelle-belle ri umma'na, natette i sabbara. Natarima wahyuna Puang Allah Ta'ala. Naddawangi agamana Puang Allah Ta'ala. Nekia engka seddi anakna, de'na mateppe, tenniwi selleng. Nabiullah Lut alaihi salatu wassalam. Nabinna Puang Allah Ta'ala, napalettukengngi wahyunna Puang Allah Ta'ala, dibimbing oleh Allah. Seluruh nabi dan rasul itu maksum, tidak bersalah, tidak berdosa. Nekia benena de'na mateppe. Makkutanaki ri aleta, igana kira-kira anak de'na elo mitawi selleng ambe'na? Igana kira-kira ambe de'na elo mita selleng anakna? Igana kira-kira mi lakkai de'na elo mita mateppe benena? Nekia idi, Sebagai bukti bahwa iman itu sabit, yaitu teppe'e anu rifakangka de' gaga mulle palesang nasaba murni appunna-punnangenna Puang Allah Ta'ala. Aku tana ki ri aleta. Tenniki Nabi. Tenni tokki sahabatna Nabitta. Sudah jauh zaman kita kepada Rasulullah. Tapi alhamdulillah, tomatoatta selleng, idi selleng, beneta selleng, anakta selleng. Maka Allah memberi kita nikmat. Padahal itu adalah ujian yang diujikan kepada nabi-nabinya. Maka tidak ada yang pantas kita ucapkan selain alhamdulillah bi nikmatil iman. Sukkuru'ka Puang nasaba engkaku mateppe sehingga ye sininna pabberemu lino genne manenni narekko engkani teppe. Ye bawa pabburana. Nasaba narekko itu pappenyameng linoe ibarat lingkaran tette engka cippe'na. Tette engka cippe'na. Madari apa diberikan kenikmatan diwela harta, tapi engka si masalah dari kesehatannya. Diberi apa nikmat dalam kesehatan, ada masalah dalam ekonomi. Makessing si ekonomi, makessing si kesehatannya, sering diuji dengan anak. Makessing mana sie diuji banyak hal. Kenapa demikian? Nasaba iya lino tenya metto ghayatul ibadah. Bukan tujuan daripada ibadah. Sehingga iyaro denre teppe'ta, aga fungsinna supaya itawi talle makkeda napojika Puang Allah Ta'ala, melo ripake bali pappojinna Puangnge to lisu salama. Bagaimana supaya iman ini membawa kita kembali kepada Allah? Iyanaro pentingnya yang pertama, dipahang ritella niyatul ibadah, ipadecengi niatta makkeda tujuatta iyanaritu lillahi ta'ala. Kemudian yang kedua, ipadecengi ritellai an tashhada ila ghayatil ibadah, angolongetta makkeda agi-agi dita, agi-agi dijama, agi-agi rikarawa, sangadi pekkogi natika anrewa mareppe ku Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir jelas, kaifiyatul ibadah. Harus engkawi ri laleng syariatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai cara untuk beribadah di hadapan Allah. Iyaro perlu dijaga. Ye lino khuddam, biasa khuddam fasilitas. Fasilitas untuk menyembah Allah. Iye saliwengnge muttama ini tamata nakarawe jaji napikkiriki pikiran nengkelinge dacculing muttama itu ri laleng ati. Bah, mitaki tongka otona, engka tu isedding peneddinta makai kesipel, tennia mate peneddingi lunra'na, pasti atitta. Mitaki anu simmaka-maka atau kejadian di televisi, bencana atau apa, matatta mitai, tapi menre esse bobbuata, tegi monro pasti ku atitta. Madari mannenna ibeneta ko bolata kapang nasaba setiap rumah tangga ada ujiannya, dacculitta mengkelinge tapi atitta peddi. Gitu. Makkotoro makkonreki gombal-gombal iko lakkenna diganti-ganti si atau yellingangi waju baru, yellingangi ulaweng, jarinna mappotto, atinna marennu. Karena memang yang dilakukan ini khuddam untuk masuk ke dalam hati. Gunanya apa? Supaya engka dua pintu nola untuk lisu mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Aga ero? Pintu sabbara sibawa pintu sukkuru. Pintu sabar dan pintu syukur. Harus dua-duana makkanre. Degaga tau mangolo Puang Allah Ta'ala sukkuru matteru, marennu matteru. Begitu juga de tu gaga tau mangolo Puang Allah Ta'ala sabbara matteru, paccoba matteru. Tette sibali dua je agaga. Kadang engka anu ipurennu tiwiki sukkuru marengerang, engka anu tessimaka-maka tiwiki mattaha sabbara tiwiki marengerang. Tapi iyatu sabbarae, iyatu sukkuru'e, de'pa natama kalimat kamal syukur wa kamal sabar, de'pa nasukku narekko nappai muttama makkeneddi ri laleng ati. Contoh, engka pappenyametta, nappa marennuki, makkedaki alhamdulillah. Atau engka paccobata, nappa makkedaki innalillah, de'pa tu nasukku. Nappa bidayah, nappa ammulangeng tanra makkeda risukkuruki, nasaba marennuki to marengerang, sabbaraki iyarega mattahaki to marengerang. Kapan itu kamal? Pekkogapi nasukkuru ya, nasukku iyaro agagae, narekko bateta tarimai lisuni talle ripake beribadah. Contoh, engka motoro'ta, merennuki, diucapkan alhamdulillah, sehingga syukuraki gasani jugie. Jadi Pak Ustaz melo doangekki. Depa tu. Depa nannessa sukkuruki paddibola motoro'ki ro motoro'e tidak digunakan bermaksiat di hadapan Allah. Mappe kamal. Diterima pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Harta, engkana duita makkeda, alhamdulillah, tama ni sukkuruki nappa bidayah. Iya pa nannessa sukku-sukku tak ko tu dui'e, narekko dipake beribadah di hadapan Allah. Begitu juga kesabaran. Narekko engka pangujitta kennaki, itahangngi. Iyanatu maderita mai naseng makkeda engka cappa'na sabra'e nasaba natahangngi bawang. Padahal pekko bicara ditahang, diterima, na ipatallewi tanratta mappakkeata yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kadang ini lama, prosesnya lama. Etta pasigetteng ati, etta pa natenre'ki rennu. Nasaba de gaga malemma patakkalupa tu mateppe'e sangadinna pappenyameng. Narekko nakenna nikmat, dapat menerima janci sala de nulle paddupa. Makkotoparo narekko nakenna paccoba, maderi dappa, to de nulle perengi, nulle tahang, maceta simmaka-maka, na nago bawangi alena sibawa rupa tauwe. Sehingga pappangajana tu hukamae makkeda, ajja lalo majjanci ri wettu marennummu, ajja lalo to mabbicara mebbu keputusan ri wettu macaimu. Nasaba to majjanci ri wettu marennu marejji napaddupa, to makka keputusan ri wettu macaina, kebanyakan ya maneng malulu makkasolang. Jadi ko engka keluargata marennu ladde, dappa najanciki, aja ladde mateppe ro. Mabbenni pinarita. Maderi kejadian ya, apalagi ko makko banyak pengangkatan P3K, PNS, maderi ko PNS marennu, ulinga ko anu matu, ko anu ko ales kaku. Sisan mabbenni alhamdulillah, mate wallu pengka beli cicilaku di bulu aja. Biasa begitu. Jadi narekko engka mappakkoro kasi aja tangga ingkar janji. Tapaham memang makko mettoro sifatna to majjanci ri wettu marennu. Begitu juga narekko engka mala keputusan ri wettu macaina, kita begitulah. Wajar makkasolang nasaba onronna metto. Sehingga apa yang terjadi? Agama kita memerintahkan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Padecengi dolo parengngerammu ku Puang Allah Ta'ala, naradde peneddimmu, namakessing pemeng pikirammu, nappa ko wedding mebbu keputusan, iyarega makkasi bicara ri lalenna agi-agi kejadian iya engka mappatenre ri laleng penedding. Sini popo malebbikan Mustafa Allah Ta'ala. Narekko makkoi bateta, agi-agi kennaki, agi engka pole, tapadecengi muttama ri kalola, ri palesu, ripake mangolo ko Puang Allah Ta'ala, lama kelamaan itu akan muncul lazais. Engkana nyamenna lunra'na hubungatta sibawa Puang. Semakin menralengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, pada menralengi hubunganna atitta sibawa Puang Allah Ta'ala, pada nappatu makkesse'i, makkajje'i mewah narekko meloki pigau anu maja. Tabbale'na, airo ri pammulangnge, narekko atitta mangolo saliweng, tassioi sibalino, de' maladde, apa, hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, siladde pigau anu madeceng, mewah. Tapi narekko anu maja, nafsul ammarah. Tamangki disuro, nappa dikombi, maderi alena sappai ha. Tapi narekko pede ripiari, ripiari ero denre sabra e, sukkuru e, dipedecengi niatta. Makkeda iya biasa sabra narekko engki parengi ipake matturu ko Puang Allah Ta'ala, iya biasa sukkuru narekko diparengi ditarima ipake matturu ko Puang Allah Ta'ala, muttama, muttama, muttama makkasio, makkasse, sehingga nadoko i teppe'ta, tabbale iya gaga. Macenning malunra i ibadae, dappa engkani perasaan cakkua cakkollo narekko engka kesempatan atau pintasan atau bisikan untuk bermaksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Nah, sebagai kesimpulan terakhir, makkeda, hubbud dunya ra'su kullu khati'ah. Iyewe mancaji masalah. Iyatu pappuje ko lino, awal dari segala mara bahaya. Aga tiwi atitta mabela ko Puang Allah Ta'ala nasaba pappujitta ko lino. Nekia, aga to tiwi mareppe atitta ko Puang Allah Ta'ala, pappujitta mato ko lino. Tega yaseng, hubbud dunya yang merusak adalah pappujitta lino messu saliweng. Tega yaseng messu saliweng, saliweng mattangnga. Napoji lino, napancaji tujuan. Iya, ku berhasil ko sugi ka, ku berhasil ko kotoku. Sisenna bali bolana, lebih suli otona. Lecce si, iya, ku marennu ko welli toto papa otona bali bolaku. Melli si bali bolana, lebih suli makkeda. Riaseng hubbud dunya makkasolang. Natiki mabela ko Puang Allah Ta'ala nasaba mancaji tujuan. Tapi hubbud dunya yang selamat adalah mangolo ilaleng. Tega yaseng mangolo ilaleng? Mangolo ri teppe'na. Tega yaseng? Napojiwi engka muncul pappoji ketertarikan dengan apa contoh? Perempuan. Keuranewi, langsung napikkiriki pekkogi carane pappojiku ko makkunrai natika mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Aga? Kubene. Mappojiwi ri waramparangnge, pekkogi carana pappojikku, waramparangnge natika mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Cari dengan cara yang halal, belanjakan di jalan yang halal, dan keluarkan yang menjadi hak-hak orang lain. Apa keren? Contoh jabatan. Ye pinakkasola ye jabatangnge narekko hubbud dunya ta mancaji tujuan, apapun yang penting ke jabatakku. Tapi lari tamai makkeda engka ta kesempatakku engka jabatakku. Sampai lari muttamai makkeda pekkogi carana upake mareppe ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu gunakan dengan kebaikan. adil, tidak menzalimi, maka hubbud dunia itulah yang menyelamatkan menuju Allah. Harus bangun. Abbalu-baluka makko to. Ko mancaji tujuan yang penting kaya, napinrasa-rasa ki itu. Yang penting banyak untung, napinrasa-rasa ki itu. Tapi ko lari muttama, makkeda ko sogi ka, upake mareppe, ko engka sarona upake mareppe, mappamulani tu nenreki riasengnge aninireng ri lalenna kehidupan. Apa itu? Ina tu. Engka seddie mapal penting ladde ripahang, makrifat tertinggi adalah syariat. Batena tu pahangi alena, pasti wi lisu pekkogi carana makkasse'i syariatna ko Puang Allah Ta'ala. Pede naissengi seddie ata alena ate mangolo ri puanna, pasti pede pekkogi carana napakessingi sempajanna. Pede pahangi tauwe lo ri alena makkeda ate mangolo ri puanna, pasti pede napadecengi agi-agi laleng iya engke napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Jadi di bulan Sya'ban ini, marilah kita melatih itu. Melatih hubbud dunia kita yang ada di dalam diri kita, dena nessu polino mancaji tujuan. Tapi pekkogi carani panci fasilitasi makkeda, tega wedding natiwi ka mareppe ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka muaki piara mappattu, insya Allah akan berbeda Ramadan yang akan datang daripada Ramadan sebelumnya. Akan muncul kekuatan, energi, kuat yang berbeda. Nasaba mage, mencengi umuru'e, seharusna mencengi teppe'e pede baru. Nasaba kalimatna Nabitta, "Jaddidu imanakum," perbaharui keimananmu, sesuatu yang baru berarti tidak kembali kepada yang lama. Yasengnge baru, semakin dewasa di hadapan Allah. Sehingga pede menralettoi romantis hubungatta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Jadi mungkin cukup sekian. Ya, ya, apa masih ada? Tamam. Insya Allah. Ada yang perlu jelaskan ini. Itu hubbud dunia, ya. Benih. Benih, yasengnge benih bibit. Narekko tattaneng itu hubbud dunia di laleng ati, cokko, mattakke, maddo, mabbuah. Nah, ini yang paling berbahaya. Nasaba itu, an-nahyu anil munkarat, menahan diri daripada maksiat, jauh lebih sulit berkali-kali lipat dibanding ketaatan. Nasaba kalau ketaatan, engka wettunna, engka onronna, contoh, sempajang, tegi monro wajib, lima wettu. Puasa, tegi monro wajib, ri uleng ramalang. Sekke, tegi monro wajib, sekke pittara ri uleng ramalang, sekke waramparang bagi orang yang nisab dan hisab hartanya cukup. Haji, kena onroki wajib bagi yang mampu di tanah suci. Seterusnya, ada tempat-tempat tertentu, ada momen-momen tertentu. Loki tambai sunnah, de to nulle full. Contoh, loki pupuli sempajang, apa namanya, salat sunnah ta, de nulle full. Pasti de to massempajang tuttu, apa mula pura subuh lettu loro. Terbatas. Tapi kalau mungkarat, degaga liburna, 24 jam. Dosa itu, maksiat itu yang masuk ke dalam hati menjadi titik sehingga menjadi pupuk kepada hubbud dunia. Itu ke madosa matae, madosa dacculingnge, madosa timie, madosa pikirangnge, madosa eppongnge, madosa kemaluangnge, madosa aje, itu akan memberi titik hitam kepada hubbud dunia, napancaji pupuk i. Sehingga pada tattaneng itu hubbud dunia i. Sehingga itu makkeda gurutta Imam Badi'uz Zaman Said Nursi radhiyallahu ta'ala an, kadal maksiat, kadang maksiat itu cedde pi natiki kafir. Cedde pi. Nasaba mage, kadang tauwe tu narekko terjerumus ni kepada maksiat dan dosa, napupu hubbud duniana sehingga muncul kecanduan dan ammarah, dena nulle sellero dosae, maderi tu mappakkue, ah, manengka engka siaseng neraka. Atau maderi ko napigoi dosana makkeda, apa namanya? Ko engka peneddina makkeda, lo itu ku Puang Allah Ta'ala, itu ku Puang Allah Ta'ala, samanna lo sampai kama de, de to, de to. Itu kadang. Jadi itu kenapa berbahaya sekali itu hubbud dunia. Untu iyatu Puang Allah Ta'ala teppe alena punna, pabennengngi idi, lo taro tare ora gaga mettana di kafir. Tapi nasaba murni Puang Allah Ta'ala mappunnangi napujitta iyatu. Sehingga apa najaga ngemupi teppeta. Sehingga apa yang terjadi? Apa yang membuat pertama kali hubbud dunia itu semakin tertanam adalah al-ghibah. Yasengnge ghibah, tuli dibicarani lino. Na de nengka nalettu ri akhirat. Dibicara, dibicara, balu-balu, mapputara, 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 mapputara. De gaga paccappa parengngerang makkeda, iye balu-baluku matu, maka mutimbanganna ko akhirat. Dibicara jama-jamangnge, jama-jamangnge, PNS, guru, anu, anu, mapputara, mapputara. De mana gaga ro ampe makkeda pekko bicarane mancaji guru ka na utimo salama lettu akhirat. Tu akhirat. Tapi kita kan lupa. Sehingga pada tattaneng-tattaneng mattakke matu, sehingga muncul yang disebut dengan al-fakhr. Membanggakan keduniawiannya. Itu maderi aja taheran. Namu ustaz na kena to. Engka ustaz, oh, maccarama magani rekeng to, dijaji ko nita ustaz laingnge. Apalagi ko anu nanalu kurang jadwal ceramah. Makkeda mega jadwal kiro cedde, aku makkeda malebbi ka nero. Jago ka nero pa ya mega ni mobi ka. Al-fakhr. Namu tu agama bahaya ladde tu. Bahkan ini adalah hubbud dunia yang paling akhtar. Hubbud dunia yang paling berbahaya dibanding seluruh hubbud dunia, cinta harta, cinta wanita, cinta jabatan, cinta-cinta ini adalah apa? Cintanya seseorang kepada ketaatan tapi untuk digunakan menyombongkan diri di hadapan manusia. Masal ustaz ni, jago ka ni, jago ka ni, yang paling berbahaya. Al-fakhr, mulai membanggakan. Jadi dari itu engka muncul itu dalam hatitta. Pasti hurmani kina kena, tapi matu pipidaki pekko bicara. Contoh, mabaluki, pada-pada balu-balu, tada pidi mega pengelita, dari itu apa menter? Nah, baru atu ya nih, deh. Tapi dia tadi poi, dalam hati tommi. Setelah itu al-fakhr, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan muncul kibr. Yasengnge kibr, napunnangi ni ro gage makkeda malebbi ne Mekah. Kadenre, mita matuna ta. Selanjutnya adalah al-kibr, nasombongkan bahwa dialah yang memiliki itu. Napunnangi gege. Takkalupa makkeda Puang Allah Ta'ala punna. Iya patu madari marengngerang to mappakko ko tattumpu ajena. Loki meta buttina. Iya patu nengngerang Puang Allah Ta'ala ko mabbettu bang motoro. Astagfirullah, mabbettu si wettunna no wala dea alena punna. Begitu kehidupan. Kemudian naik kibar, kemudian muncul ujub, memuji diri bahwa diri inilah yang terbaik, tapi de napitangi, de napidangi tolengi alena to memang punnai. Naik-naik, yang paling ditakutkan adalah riya, sudah ingin diakui sebagai orang yang saleh oleh orang lain, orang yang baik oleh orang lain, takkaluhe makkeda Puang Allah Ta'ala pannilai. Pekkogi carane pale? Ko engka maddibola ri laleng ati. Jamaah yang dirahmati Allah, ternyata iyepa pale'na iyatu lasa ati mancaji lasa, nancajiwi maksiat yolona Puang Allah Ta'ala narekko dipattongengngi. Dipattongengngi. Contoh. Menre-enre dalleta, dappengka muncul perasaan bangga. Makkeda manuki na tauwe. Selama terbiarkan, de to tepattongengngi. Selama teparengngerangi aleta makkeda de wedding diukkuru di tomatuanna ta. De wedding merasa lebih mulia ki dibanding orang lain. Berarti kita masih di dalam wilayah yang aman. Sombong, melihat hina orang, di tomatuanna tae, yakka malebbi wi ale, idi lo pattentu wi asalamakenna tauwe makkeda lise neraka, lise suruga. Selama engka menjadi ujian, tapi de dipattongengngi ri laleng ati, ipalisu mancappuna-punangenna Puang Allah Ta'ala, maka kita masih dalam jalur yang aman. Dengki baru menjadi dengki ketika kedengkian kita kepada orang dipattongengngi. Iri akan dinilai menjadi iri. Marah, ria, sombong, hasad, ujub dan semuanya, iya patu nannessa mancaji rota narekko dipattongengngi. Selama engka mupi bawang labe-labe, berarti itu ujian. Dan barang siapa yang diuji di dalam kehidupannya, tapi berusaha untuk bertahan ikhlas karena Allah, maka dia sedang berjihad di jalan Allah. Al-mujahidu man jahada hawahu. Yang tergolong orang berjihad salah satunya adalah yang berjihad supaya dia tidak dijebak oleh hawa nafsu di dalam dirinya. Di dalam hatinya ada keinginan menilai orang lain hina, tapi dia tetap bertahan makkeda itu hakna Puang Allah Ta'ala. Di dalam dirinya ada ingin menilai dirinya lebih baik, tapi dia bertahan bahwa itu hakna Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa? Dialah tergolong hamba-hamba yang berjihad. Semakin kita berjihad, pada muttama imatu kekuatan rohani, pada insya Allah, pada malomo wi atitta mappalesu Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Jadi mungkin cukup sekian, magi-magi nalaki hidayah Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka hadisna Nabitta makkeda, "Man zada ilmahu," nigi-nigi tattamba paddissengenna, na de' natattamba hidayana, arepe'na ku Puang Allah Ta'ala, maka tidak bertambah di sisi Allah kecuali bertambah jauh. Macca mi curitai, tapi de' natalinga atinna untuk mulai. Iyanaro pada rillau, makkeda soro barakka, mammagi-magi, napattugengki Puang Allah Ta'ala di hidayana. Menceng umuru'e, menceng toi dewasana atitta, mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Oke, jadi mungkin cukup sekian Puang, nasaba agi ribicara wenni itu, ibarat i narekko anu yanre, de' nulle lettu ri cappa na marilaleng, nasaba magi terbatas ki dengan ruang dan waktu, likulli maqamin maqal, di sininna onrongnge engka batasan pembicaraannya masing-masing. Wabillahi taufiq was sa'adatu. Wallahul muwaffiq ila tariqil haq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.